Assalamualaikum CS. Balik lagi ke channel saya, Anggap Lauk. Sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di subscribe. Saya hitung mundur dari 3, 2, 1. Oke, terima kasih sudah subscribe. Saya yakin setiap kebaikan pasti ada balasannya. Selamat menonton. Aduh, capek amat ini dagang begini. Pada kemana orang gini ya? Beli. Nah, istirahat dulu lah. Aduh. Aduh. Capek ini kagak ada yang beli sekali nih. Aduh. Mana ini orang yang beli ya? Buset, waduh, si bos ini. Gelatakan amat ini belakang rumahnya. Segala gelas Aqua di sini. Siapa kali sembarangan si bos buangnya ini. Waduh. Wah, si bos, gua rapin bae lah. Sama gua. Ini kayak pohon cabai ngerepetin belakang rumah bae ini. Ya, tapi si bos mah nggak tahu sih hasil panen ini, gua comotin terus. Dia mah dia sangka ini aja kali ini baru berbuah. Karena kemarin gua ituin terus, gua sambelin terus di rumah no. Lihat deh. Depan belum dirapin. Tapi nggak apa-apa sih punya bos begitu. Enak punya bos begitu, gampang dikadalinya. Kadang kalau gua gajain tambahin 1.000 perak sama dia. Depan dulu lah. Tapi si bos suruh beli bunga lagi, kembang. Udah amat lah, nunggu kembang lewat aja gimana ntar. Waduh, tengah hari begini malah panas yang ngejepret ini. Set gua mah. Si bos enak banget dia mah. Nggak tahu gua lagi kesusahan begini. Rumput segala numbuh lagi nih. Dia mah adem-ademan di situ. Gua begawe begini kan. Bang, kembang. Gua suruh beli ke pohon kembang lagi gua. Orang pukul obat jadi nungguin. Pohon kembang di mana itu orang? Bang. Di mana orangnya itu? Oh no. Samperin bae lah. Kebetulan banget ini pohon kembang. Bang, beli, Bang. Kembang Tanjung. Ki, ngapain, Eh. Ki? Lagi duduk, Tang. Aki dagang apaan, Ki? Dagang apem. Buset deh, Ki. Galak bener. Gua dagang kembang gua. Gua dagang. Dagang jangan galak-galak. Gua udah pusing malah gua dagang dari tadi belum laku. Gimana, Kong? Aduh, aduh. Beli ya? Yaudah. Oh, pohon apa itu tuh? Mana? Tuh. Ini pun lidah buaya ini. Segala lidah buaya dijual. Cakep ini, Tong. Ntar kalau lidah buaya nyariin gimana itu? Iya, makanya kan gua mau jual, gua takut dia nyamperin ono. Buset deh, Kong. Hati-hati ntar dicaplok samperin. Pun mana lagi nih? Itu coba yang kata nih, ini nih, nih, pohon apa nih? Ini lidah mertua lu ini. Buset deh. Segala lidah mertua juga engkong mah apa-apa lidah mulu jual. Biarin, biar Orang pukul aku banget. Badannya mau gua tinggal aja di sono. Buset deh. Itu lidah orang nyalin itu orang itu. Nih, Tong, yang mahal lima ini, Tong, nih, Tong. Itu berapa? Ini 1.000. 1.000. Yang ini? Yang itu 25. Murah amat, Kong. Murah mahal amat. Iya, lu beli nggak ini? 35 ya? Terus jangan. Lu Kenapa? ngajakin ribut sama gua lu. Buset deh, Kong. Aduh, Kita tawar gedein, Kong. Enggak, 25 aja. Kong gimana sih? Murahan. Ini kalau 25 coba dijumlahin berapa ini? Tuh, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kali 25, cepet. Cepet. Saya borong semuanya ya. Jangan, lu ntar dagang apa? Buset, bukannya bersyukur sama kita, kita borong semuanya. Jangan. Lu gua nggak dagang ntar. Lah itu kan Kong dapat duit. Ya tapi kan gua nggak dagang ini. Kong, tapi Kong dapat duit. Ntar Kong kayak itu, ntar kan bisa beli lagi. Gua jual apa ntar ini? Ini namanya dibeli, Kong. Oh, beli ya? Iya. Ya udah, Berapa ini hasilnya semuanya? Cepet. Cepet. 150 ya? Enggak. Murahan, cepet, cepet. Engkong mah cepet aja, engkong mah. Cepet. Udah puat-puatin ini, saya borong ini. Ya udah. Tebel. Ya udah engkong bantuin bawa. Iya, bantuin bawa ya. Ayo. Itu rumah kita di situ tuh, kebon. Eh, Kong, bawain Kong ya. Iya udah, ya udah. Di mana naruhnya ini? 150 orang mau emang, Kong. Enggak. Enggak jadi nih. Ini gua pengennya cepet. Yaudah, yuk cepet dah, cepet. Aduh. Kong, Kong mau ngerapuk lagu. Enggak jelas bener nih, Kong, Kong. Kalau 150 kemurahan, pengennya gua mau cepet. Cepet mah mahal. Sini nih. Terus sebelah ngetan dikit, sebelah ngetan. Ini. Nah, iya situ. Udah. Rapiin Aduh. Kong ya. Ya udah. Gimana nih? Terus itu tuh loran dikit tuh, loran. Sini. Ya. Aduh. Ini. Itu sabangnya dia. Biar pantas baik gimana sih? Cuma heran mak yaki begini. Pego orang mau. Enggak. Murahan cepet. Kong mau orang pukul lagu banget. Aduh. Mana pikulan gue nih? Ono belakang Kong. Aduh. 150 ya? Enggak, cepet aja nih, enggak jadi nih. Oh yaudah. Aduh. Kokong begini. Poteke emang gua. Ya cepet. Kita begini kan karena kita peduli kok. Iya udah. Dan kong permisi aja ya. Udah sana cepetan. Ya. Sayang kita. Udah. Op, oi. Tong. Nah, Bang. Gua dagang ini. Masa gua nggak dagang menjual ini? Gua mah kan kita beli ini. Ya tapi gua nggak dagang ini. Kong kan kita beli, Kong. Kan Kong dapat duit. Ya iya. Lu sana pergi. Yaudah. Kong permisi dah. Lu sana. Jaki setengah batok ada aja lu. Dagang tapi setengah batok namanya juga. Orang pugulamu itu kaki. Ya, kayaknya si pelauk gitu. Wah, bener aja lagi nanamin kembang nih. Wah, bener si pelauk. Assalamualaikum, Uk. Wait, Waalaikumsalam. Raffi Ahmad ini. Lagi ngapain lo, Uk? Buset. Sate bang. Eh duduk lo duduk. Aduh. Entah kan keselak kayak ngomong baru berdiri mah. Lu nutur di mana, Uk nih? Pun kayak begini nih. Sembarangan banget itu congcot segala boleh nutur. Lu nggak punya bos. Bos lu kemana, Uk nih, Uk? Kemen. Oh lagi nginep di sisa dana saudara dia. Oh. Gua mau berani gua kemari, Uk. Bos lu loman kan. Iya, anak buahnya siapa dulu? Iya, lu juga loman. Ya iyalah Uk, kita. ada duit nggak lu? Pakai dulu. Ada tapi simpenan bang. Udah, gua pakai dulu. Kan kalau orang loman mah pahalanya gede. Dapat pahala. Iya, orang loman mah dapat pahala. Ada 20 bang. Ya lu gua pakai dulu deh sini. Dek, ambil goceng ya. Ya udah, gua pinjam dulu. Buat beli kolak. Yaudah. Yuk, Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Kayaknya gua punya utang sama sebelah Uk nih ya. Ah, kagak enak amat kayaknya. Assalamualaikum. Wait, kebetulan. Lah ngapa balik lagi bang? Gua punya utang sama lu ya? Lah buset kan tadi barusan ngutang doang. Barusan ngutang, barusan make Ya, doang. tapi gua kagak enak, gua kayaknya punya utang sama lu, gua inget nih. Ini gua pulangin dah. Abang setengah batok kali ya? Udah gua Orang waras. Gua nggak punya. Assalamualaikum. Gua pengen makan mie ayam buka ini. Assalamualaikum. Wait, Waalaikumsalam. Duit gua pinjam dulu sini. Bang, saya pukul ya. Gua pengen makan mie ayam ntar buka. Tadi ngapa balik lagi, Bang? Gua juga lupa. Ini gua pakai dulu sini deh 20. Coba. Buset ya, Bang. Udah no, ntar gua bukan beli mie ayam. Lu goceng bayar lah. Udah, makasih ya. Iya. Oh, balik lagi saya gatak lu saya mah. Sobat ini kita enggak yang tukang bunga, tukang kembang. Enggak begini. Orang waras semuanya ini. Keren banget jadi orang. Sial banget itu, nggak bonggosur, nggak tukang kembang. Emang sama-sama setengah batok itu. Wah, tak gua mau bikin kesel gua baik. Kesel banget sama dia tuh. Orang ditawar pego. Padahal mah gua cuman kasihan beli kayak gini juga. Kalau bos nggak nyuruh mah, macem gua beli orang begitu. Kembangnya, kembang begini sebuah lidah buaya, lidah mertua. Apa bagi, apa aja dijual sama dia. Orang punya duit kali. Kemudian gua macul dikit nambahin kembang ini. Kesel banget aku pacul sama gua bonggosur. Yaki, yaki. Buset deh. Suwe. Gua kali ular. Anu anak gua, kaget gua. Jadil. Ngeduk gua capek banget ini sendirian kemarin disuruh bos. Bosnya mah enak bener dia sono. Lagi main, tidur, main HP aja. Dari tadi gua mikul-mikul ini aja dagangan gua ini. Kayaknya itu dagangan gua ada di situ itu. Udah gua samperin aja dah. Waduh, iya ini punya gua. Wah, tuh bocah keliwatan bener ini punya gua ditaruh di sini ini. Waduh, gua keliwatan ini. Aduh. Gua dagang dari tadi kagak bawa dagangan, kagak laku. Aduh. Ini pun kesayangan ini 1000 perak ini. Mana nih? Orang ngendain banget ini jadi anak buah. Digaji orang tahu tanggalnya ini dia. Lah buset itu kaki ya elah gua mah tanaman gua segala dicopot. Aki, gua mah ya elah gua mah kaki. Ki. Ki, turun apa? Ini kan dagangan gua, Tong. Ki, tadi udah kita bayar. Lalu lu bayarin gua dagang apa? Ya Ki, kan tadi udah saya borongin pego. Enggak, lu ngasihnya pego, gua pengennya cepek. Ya elah Ki, lu mah ada-ada aja. Udah gua bawa. Ini ngapain berangkat-berangkat? Ini dagangan gua dari tadi, capek. Buruk juga mau gua nih, saking kesel nih bocah nih. Nggak yang benggosu, nggak ki-aki, sama-sama setengah batok. Gua mah duit hasil duit bos gua tuh hasil aja udah jadi rugi dah gua mah. Iyalah, gua mah aki-aki, gua mah kembang udah gua beli-beli dan ini lagi gua dipecat ini sama bos gua. Yang ada gua mah, ah elah. Gimana ini ya biar bos gua nggak marah ini ya? Gua mah bodo amat sih gua mah. Baru gua dipecat tuh gua balas dendam gua mah. Bener sih gua mah, gua tendang gua. Aduh, lu ngapa nggak mental? Yang bener apa nih? Kenapa? Macem-macem sama saya. Pecat saya yang ada ini sama bos saya ini. Elah gua mah. Bingung kan gua begini nih. Macul bayar lagi aja lah biar bos gua bayar bawain sama gua.